Pihitelefon saab jälle siis nüüd punaseks aetud. Kell on 8:10 ja nagu ikka igal hommikul räägib üks inimene oma piinliku loo, et võita siis 1000 euro. Ja. Maret on meil nüüd teisel pool telefoni liinend valmis seadnud. Tere hommikust, Maret! Tere hommikust! Kuidas on, kas see süda põksub natukene kärmemini sees ka? Ei tea, ma olen natukene hilise ärkamisega täna. No, ma arvan, see tuleb ainult kasuks. Aga, ja, aga selle hilise ärkamise küüsi, ma loodan, et ei lähe see reipus ja selline lust loo jutustamisel. No ei ole hullu, kui ma selle peal juba mõtlen, siis mul hakkab juba piilit. Seda enam. 1000 eurot tahan ära anda, ma loodan, et teie lugu on seda väärt. No, ma usun küll. No nii, siit ta tuleb. No see oli nüüd sellel ajal juhtunud, kui esimesed kohver mobiiltelefonid olid kangematel ärimeestel ja tänavatel oli veel rohkesti sigulisid. Olin alustanud iseseisvat elu ja vajasin külmkappi oma uude elamisse. Sai siis lehte ostusoovi kuulutus pandud. Ja kaunil päeval helistab üks mees tavatelefoni peale. Pakkus soodsa hinnaga mulle külmkappi, noh, leppisime kokku, et kuna külmkapp asub mul töökoha lähedal, tuleb ta siis järgmisel päeval mulle tööle vastu ja läheme kapikest kaema. Ma täpsustas, et tema nimi on Peeter ja ootab mind valge siguliga seal päravas. Tööpäev lõppes kuskil kella 3 paika, oli selline mõnus varakevadine aeg, väike sirasesti kõrge kaarega. Astusin õue, olin valges riietuses, seda mäletan. Leidsin raskust, et ta valge siguli üles, kui autosid oli väga vähe. Tegin ukse lahti ja küsisin Peeter, jah. Istusin siis autosse ja ütlesin, noh, sõidame. Hakkisin sõitma mõne hetke pärast, pakkust välja, et võiks minna kohvikuse, et teeks väiksed kohvid ja noh, mis mul saab selle vastu on, et väike kohvi teha kuski. Sai kohvitatud, ütles ta, et nüüd tal oleks vaja hirmsasti auto pesulasse minna. Et äkki ma tulen kaasa. Mõtlesin porisesin, et imelik küll, et ta võiks nüüd muul ajal teha, et kui meil on kokku lõpitud, hoopis mingi muu teema. Ja mõtlesin, et noh, kilet ei olnud, et hea küll, et lähme siis käime seal pesulas ka ja pesulas ka käidud, ütlema ta, et ma pean nüüd ka koju minema, et ta viskab mu ka koju. Ma olin ikka täiesti hämmingus, mõtlesin, aga külmkapp kuhu siis see, et anu teine kord, et noh, et ta helistab mulle ja küsib mu käest uuesti telefoni numbri. Mina imestasin, et tal on mu number juba olemas. Et aga noh, hea küll, võibolla kaotas ära. Läksin siis koju ja paari tunni pärast heliseb mul telefon. Helistas siis see sama mees, kellega ma olin selle pärast lõuna juba veetnud. Ja ütleb, et vabandust, ma ei julgenud kohe öelda, aga ma ei ole Peeter, ma olen Mati. Oodatavasti sa ei ole väga pahane. Tema silmade järgi oli siis situatsioon selline, et tema oli käinud korra poes, mis asus meie töökohaga samas majas. Tuleb siis no poes tagasi istub autusse, siis kargab siis mingisugune taam valges ja kavandab, noh, sõidame. Ja ta ei julgenud midagi öelda, ma veel vaatasin ka, et huvitav, et mees niimoodi närveerib, et alumine lõug ja uuringi mõttes pudisib, et see on, noh, mis on ikka juhtu. Närviline mees lihtsalt on, jah? Ainuke küsimus täks, et kus kohas see Peetris sai. No mis siis Peetrist sai? Ei tea, Peeter on siiani täiesti. Peetrit pole senini nähtud, tänase päevani pole Peetrist midagi kuuldud. Ei ole, jah. Aga kas Matiga muidu saite veel kokku? Jaa, et rääkis seal oma sõpradele neid lugusid ja rääkis, et võt, see valge siguli on ikka selline mõnus naiste magnet. Tõmbas ühe iluse näki kohe ligi. Jaa, just. Oi, väga äge, väga äge. Minu mõelest oleks veel võinud see lugu niimoodi juhtuda, et nüüd on nagu Madis on siis, oli Madis, Mati. Mati. Mati, et Mati on siis nüüd uus nagu härra teie elus, aga nii vist ei läinud päris. Ei, no päris nii ei ole. No, napil. Liiga lihtne oleks. Liiga lihtne. Oi, Maret, aga suured tänud teile, väga tõesti lustlik lugu ja vaatame, kuidas meil seal lõpu finaali heitluses läheb. Mine sa tea, äkki siit võib ka kopikas kukkudega täis väga tore. Aitäh teile, igatahes, kes tahab veel registreerida pihitelefoni, siis kindlasti Facebookis leidke meie lehti üles Uno Raadio ja kirjutage meile oma telefoninumber ja soov, et tahate pihtida.